Әйел Жақұт асылы оның құрсағында. Елбасы саясатын басшылыққа алған Төлеби ауданының билігі ақжаулықты аналарды көктемнің ең көрікті мерекесімен құттықтады. Әуелхан Тұрғынбеков алтын құрсақты аналарға таулы аймақтың әлеуметтік және демографиялық дамуына қосқан үлесі үшін алғысын жеткізді. Құшақтары гүлге толған әйелдердің қуанышында шек жоқ. Аудан басшысының марапатына ие болған ақ самайлының бірі Күнсұлу Орынбекова, он құрсақ көтерген батыр ана. Кеңес кезінде колхоздың қара жұмысына жегіліп, ауыр бейнеттің бүгінде зейнетін көріп отыр. Жасы жетпістің желкенін керген ақ жаулықты ана ақжарма тілегін барша нәзік жандыларға арнады. Бізді сыйлап, қадірлеп, біздің аналық махаббатымыз, жүрегіміз тек қана осы түнімен күнімен айтатынымыз осы елдің тыныштығы, азаматтардың амандығы. Әйелдердің мейрамы құтты болсын, жылда осындай көктемнің күнінде құлпырып, кемпір демей, жас демей жүре беріңдер.